Mie bikinan Bini. Hmm? Hmm. Hmm? Tambah sambal. Ada chip. Enggak. Lupa tuh tadi tuh lagi aku di dalam chip gimana. Hmm. Double ya. Siang yang itu. Padahal nggak sadar mau capek. Hmm? Lagian kan video ko nya di-upload kini bisa aja. Uniknya rasanya itu kayak cocok lah di lidah. Ini tambahnya gitu. Hmm? Yes.